Maka tiang senang berbagi, ya. Kenapa tiang senang berbagi? Karena manusia mati meninggalkan nama dan kenangan indah dan hasil karya. Karena tiang terbukti Cuing Pet mangkin sampun mengudara. Jak kija ya tiang di Bali ja gitu. Jak Cuing Pet bo gitu. Maka tiang senang gitu. Maka terus tiang berbagi ilmu, pengetahuan. Karena dalam yadnya yang tertinggi kan, karena dana yang tertinggi nika, dalam punia yang tertinggi ke umat kan adalah pengetahuan. Barang siapa yang memberikan pengetahuan ke umat dan umat itu cerdas, terbebas dari kebodohan dan kemiskinan, dia layak mendapat ridho alam yang dinamakan napi? Kekuatan alamiah. Nah, nggih. Kekuatan alamiah itu adalah yang dikirim oleh energi alam untuk umat. Nah, nggih. Nah, nika penting. Asal ba mula jak luung bayu nika. Jadi niki nak merah meruh bayu nika. Artinya kadudupan, merah meruh, engké kesiap-kesiap raga nika. Kalau nak kesiap-kesiap, engké keseng-keseng bayu. Betul? Ha, nggih. Tenang kénten. Asal suba nyak matamu, bah ada kebaikan berarti, nggih. Karena unsur kesembuhan kan ada tiga. Tri Ratna Permata Bumi itu dalam lontar Canakya Niti Sastra. Asal suba raga matamba terdiri dari tiga unsur, air, daun, dan wejangan, Anda siap-siap menjadi sang sujana. Nah, gitu. Air napi? Air bungkak, air tirta. Oh, tirta dalem, tiang guru. Oh, jelas sampun, nggih. Itu simbolik, nggih. Mungkin niki ajeng Bapak, nggih. Kalau sudah geles, au gelek, nggih. Ampun nang, pang geles. Buka kaca dulu, buka. Nah, itu ilmu. Nak nika ampun. Asal ba mulak tu nak nika kadang orang. Yén suba raga tiang nulung, sing seger ban medis, nak ajeng-ajeng nak kok kéto. Ajeng-ajeng nis, ning. Kénten kadang-kadang cek pemikiran paling gitu. Napi cek ajian tuturin bang munyi gitu cek kadang-kadang bisa ten resep banget gitu. Nika badan menggang-menggung. Kénten ya. Iyalah, kan jelas munyi tiang guru. Ya tinggal ngulap aja seger bah. Tuh jangan berpikir. Balian bang berpikir jak dokter, yang medis mik dokter. Raga tinggal nampi kan. Nampi obat dan melaksanakan gitu. Ampun malih raga berpikir, yang berpikir penyembuh. Ya, raga tinggal ngenut dan alo. Eh? Ora alo dia. Tiang kan dumun itu masih tiang maca, dan masih kena ban tiang. Jujur aja nih. Nah, maka tiang dengan baca itulah tiang mampu. Puniki nunas tirta ring Betara Dalem teng ngeten. Makénten. Anu niki ampun apa? Kan buat video mara. Ampun belakang. Ane dumun enten durung. Bantené prayascita pangenteg bayu. Siap brumbun mapanggang besik tu, sekenan ke. Nggih, niki siap brumbun besik panggang, bantené bayuan prayascita pangenteg bayu. Nunas tirta di Pura Dalem tu, alu rekam zaman becanggih kan. Makanya ampun rekam jelas nika jak seger pun nak kena. Nah, ilmu tu. Asal bo ilmu dipegang jak pasti seger. Yang kebingung dipegang ya pasti gelem nak gitu. Ilmu tu. Bo nunas tirta nganggo prasantun di dalem, ketisang bakat di rumah banten pangulapné matur piuning ring Hyang Guru do. Ratu Hyang Guru niki ngundingang pacang mulapan niki nama lengkap niki Manda Rahayu do. Pluk kangin, kelod, kauh, kaja tengah, tu nunas tirta bo. Jalan kan nika. Nah, asal Kénten ngangge kénten. Ring napi becik kénten. Ya penting sing pasah, beteng kajeng. Rarainan dados. Memani lu, memani lu Buda Wage. Asal Buda Wage tu maguru, artinya maguru 6 bulan tekan bu utama tu. Sing perlu basah beteng kajeng tu. Dina tu manggo kena bu luung tu, bu Buda Wage tu. Gitu, mani luung. Nah, gitu. Nah, ten aeng ngubadan niki, ten mall tu, nah, beneh ngubadan. Sastrane beneh, tatwa, susila, upacara gitu. Nah, ujan aku karena bingung lah, raga ngalih ubat di mall-mall. Tegar masih sing. Ampun nang raga bingung, mangkin obat dan alo, kane pikul alih milah. Nah, maka turunlah angkat. Kénten ngujang ada ilmu, kénten usada. Weda, Smrti, Maitri, Upanisad, karena inilah lama sampun ditenggelamkan, Bu. Budaya maboreh, sing ada, budaya ngulapin, sing rungu, budaya meloloh, dianggap kuno. Padahal itu murni, nggih. Coba ya makin banget, sirup kan nak loloh masih tu. Ya, kalau menyembuhkan tak masalah. Kalau tidak, kenapa kita terus-terusan mengkonsumsi itu? Ya, kalau benar itu, makin nak liu, makin penipuan. Botolné beneh, capné beneh, isinné sing karuan, nggih. Nyak bin di Jawa bin, yang kemarin ditangkap nika, yang 70 orang nika. Uli bin nganggo madu bin, pang nyak ngenah meyakinkan bin, botolné kaput bareng kulit kayu bin. Akhirnya jok ini nika ngenah nika di kendan di sport. Acara sport nika. Wih. Oh, ampun, kudang ton dah ampun beredar nika. Ané tangkap bagian 15 ton no, di gudang. Uli bekas. Campur kimia, campur, nggih, jak cara madu beneh asané. Makané. Jadi to jani konsumsi, to jak organé telah cara kusa lep-lep to. Kondén tegar nibun ning segar. Kondén jak akhirnya kagelem aneh-aneh nika. Maka carilah obat yang benar. Contohnya basi beneh basi, bungkak beneh bungkak, uyah beneh uyah, to beneh apa tekané. Uyah kan jani ada nak malsu. Jati, minta ditepuk dan di TikTok kan. Nggih, garam itu. Hah? Ya, uap mah segala, Bang. Asal bamulam tu betelu man keuntungan. Satu, Betara di Dalem. Dua, Betara Hyang Guru. Tiga, natah. Natah lu ngerti nak perkarané. Nah, ané kedua tu kan jumah ulapin itu. Nah, waktu itu yang kedua tu yang kan, oh, tabrakan tuh. Tabrakan itu, ané pertama tidak nih, di tempat itu, di rumah. Memang harus dinatah, maulapan. Natah melak angin. Niki di hadapan Betara Guru gitu. Oh. Ujang ditu mulak mem. Arda Nareswari yang moni menéang, engko kusur. Yang moni dinatah. Ada hari butian di depan gedong. Natah niki mulak. Lontar dia kan Siwa Kama Reka. Buan apa? Hari-hari kan dinatah dalam. Sudah lah kau mulak di Marjan. Ya, di Margi Agung nika kan umum nika, manggrah itu yang gelem nak ulung mudah-mudahan tabrakan. Nggih, berarti nak ulak pakai mangku nika, mangku ampun ngarga tirta to. Ya, mangkin karena ampun mulap adi nu adi raga gelem, makane pengulapan tiang dinatah ke pengulapan usada adane, tenung adane. Ditenung. Oh, kan ngaku aku. Coba isin tenung nika. Ah, ni anggone coba, kok keto terus ni anggone coba, mana nika. Tiang, oh, ni apa ngranang gelem tu. Engko dikuasai oleh penyembuh. Kenapa ada asap, pasti ada api. Api siam, sing pada asap. Oh, ilmu tu. Minum, minum, minum. Cak tu pikir kok keto, ruwet-ruwet saja ilmu. Jalan ke seger, po. Kecuali dadi balian, bareng berpikir dadi. Nah, ilmu tu. Makanya warga-wargi itu tinggal, kan ada sadegang, ada balian, juga ada dukun, nah. Maksud kita, ape melang jang sekena ye. Om Namah Shivaya. Maksud kita Om Namah Shivaya. Sehat, kuat, rezeki lancar. Maksud kita Om Namah Shivaya. Halo. Yang penting alih ane tegeh, ane aeng tetepuk, mungkin ya ane tepuk jani tu ya mirip kena raga syukuri, bin benin, nak gitu. Betaen pidan aeng, betaen. Jadi binin ya, yang penting ngidang makecos bedik. Api alih ne aeng sing tepuk, ne tepuk malu negisi, tu, aja, anak-anak orang nak beli orang di keteng tilah. Cipet. Tu tiang makin tu. Oh, pas Buda Wage benjang odalan Ida Sang Hyang Rama Sedana tu. Oh, tetap tiang ko. Oh, tuni rame tuni, mungkin nak persiap nak kena di rumah-rumah dah. Benjang nak rayan jagat. Odalan ring Lemped dan ring Gunung Tap.